Jotono sari kaham tai kedekma salni yagolo tini hai hai Facebook live jini tiprasa eba jini tipra dofarung ni thanibo kisa kok kasar mung kasar namu sungo naidi tabuni ozorawo klama naine khang kai chasarara birman nanglaijak nong thani ang kok no kasar namu sungnai je sapano khlaidi dofano hamjagu ngangkai sekang jani ja nok nukhungno sekang hamjakna nangrao jeng jini sakni nukhungni samungno jeng sekang priority mario tini ang kokno kasar namu sungnai tini naine khangkai Facebook khlokai YouTube khlokai news nuko jaga jaga wo party noti lai ang hai party ni somorthok ang hai party ni somorthon ani bodol nini bodol lai walai bulai toklai hingsa anglai mani chungnu abo mungsa samungo sugya tamo ngangkai hamjakma baise borokno nang tuidului tongui mano nini jolima bai naslema bai kebono risinangma bai kebono hingsang mani bai kebono sikiri sokromui kebono naragi manya main kok ngangkai rajniti bai chiniti prasarok kebo janija nok nukhungno pusia janija nok nukhungno palai maya tini nang jessa bodol phano khlaidi nini samung nang tangino masanai main kok ngangkai o chini tipra sarok chini tipra dofarok norok sekang chini nok nukhungno chini janija nok nukhungni samungno sekang tanglaigradi aboni porewo dofani bagi mansak joratui je janija lamatui khlai mano a samungno khlailayanu khlailainai khlailaidia khlailainai khlailaidi hin sakya jaga ang khobjogi angi thango aboni bagi ang nang chung jotono hamjakma bai chung samung tanglayanu abose chini hamarini samung ang tini norono kaisa kok kasarnani musungo naidi jaga jaga o chung dol angom hai dol khayu huni te kaisa dol no naimiya kubuni dofau abo hai ingya chini dofau simisa a 20 dajak a 20 no nordi tini joti nam haike sikiri sokromui naragi manu ngangkai borok tini 25 bochor 30 bochor je CPIM strong party tomone abo bai thangla kamu je kono সময়নো sikiri sokrom hapka mane binthani kirimung hapka dus khlaimani bangkha je borok dus khlainai je bodol dus khlainai borong ni thani kirimung phayo abon bagi ajorao sikiri sokrom phayo sikiri sokrom phai borong no nargai manya nong thani ang kokno kasarnai samung tanglaidi jani ja nok nukhungo naidi kebo jesa party khayu humpan kebno kono chariya ang norno tini ekta kok sana nai mani hingai nang tini jodi no kuai phangsa kaikha kuai phangsa kaikha o thalik phangsa kaikha nini amuti phangsa kaikha rabar phangsa kaikha ngakai nono obo dukari galak nono jibbono phano dukari galak review tipra nang tambuji nang je buji mani nini buji mani o buji man buji nai ar one side over excited angkha khlayo review tipra nei nang hai neta nangya batpar bumung buku gasuk hamia chana thanglia jodi no buji nai cherai rok ngangkai asuk hamia khuk sitra buku karimiya buma bufa kaham phringjak ni besarok buku go asuk hamia sitra kariwi manya abo ngangkai bufang baino bothai sini jago kai angkha khlayo nini bufango kisa dus tongna nini bufango kisa bul tongna ya phango mankai sadi nini okra sakra rokno jaya phango tui kisa lunani bagai sar kaham kisa lunani bagai hambai main kok ngangkai jeng chini bolong holong rokno magnata khiklaidi magnata tonidi chini mungsapano kaijak tongkhang ngangkai nin thailik phano kaijak tongkhai nin thaipung phano kaijak tongkhang kai abo chini bagai kaham khlayu ar jeng rajniti phano khlainani ingthang jeng NGO tui khepano dofani bagai khlainani ingthang phiaba chini samung nangrao samung chini samung kri ngangkai chini mungsa usukya tini o kuai buphang rok bo tini o rabar buphang rok tini o thailik buphang rok borok jibbono dukariya jibbono phano dukariya nang kai khamane no bo o jagani fol rinai no rinai bonono dukariya kintu borok je netani bagai nang tabuk buibe walai bulai toklai ingi tongo o neta nono dukari nai o neta nono dukari nai tangi himale nang naini di sini o je tabuk kaisa bodol no akromon khlailayo kaisa bodol no nasle layo kaisa bodol no joli layo borok tam man borok kaham ke wan sugui naila tam man borok kintu nang je netani bagai nang walayo je netani bagai nang kokbango
a netale MLA engei MDC engei minister engei CM EM engei borokle sorkari onariam manu lakh lakh taka sorkari onariam manu kabangma project rok phaigang kai ajagani percentage borok manu nung ma deman ba nung ang সাধারণ তিব্রাসা রক খা কইলাই খা খেগলাই ও চিনি নেতানি বাগি নি খানাংলাই যে কক বাংলাই রক নরক তাম মানবা जों ताम मानबा कुनो मानमु गरि जों जागा जागा खोनाव इको मिया काली पूजानि दिन कयेकटा जागा रग हमुक पातिनि बरनो बुइरि खापु के बुनाय साबो तिब्रासा बुजांनाय साबो तिब्रासा तिनिउ लामाव कासुलायै हमुक पातिनि गारि कासुइरि खापु कासुनाय साबो तिब्रासा कासुजांनाय साबो तिब्रासा के बर तिब्रासानि हामजाक मुं दंसला बर तिब्रासानि हामजाक मुं दं ar nung kubui samung kaham samung tangi tonggu ngangkai nini tamu kirinani tongba kirinani kerei kirinani mungsa kerei samung kaham tangdi samung kaham tangnai borok competition khainani nangya samung kaham tangnai borok acting thungnani nangya samung kaham borok buino batayei simi ula ngai srapsang ma bai kuno mungsau chugri miya aw khaksang takuk tini dofano hamjaknai rokni tongmung chung nugui tongu saimani tongu dofano hamjago ni salayo dofano hamjago salayo othoso kwbangma borok bubagrano hamya salayo bubagrano bumung khulayo sungama haiya bole sung dofano hamjago chini tiprasano mansak jorotui sung hamjakma baino tuidulani nayu jesa bodol phano khaitung jesa party phano khaitung sung tiprasa bai tiprasa chini halok kaham tongu tabuk no sung obo hai halok baino tongnani musungu aro halok kaham no chini bagai thinang ni bagai kaham tangai jeng kaisa bodol ni te kaisa bodol thanga ga te kaisa bodol be walaina ni bulaina ni nasle laina ni joli laina ni ba khlaidi competition jodino khlaina ni ngakai ang sawo o sairik jorao salkhajang jorao jot to party ni borok no obo hai competition chi khlaidi chini bodol tui chini tiprasa ni area chini tiprasa ni parao chini tiprasa ni kamio sung busuk jora kaham khlaiman competition khlainani hingka obo hai competition khlaidi chini bodol tui chung lama tungsari khan competition no khlainani ngakai hamjak mungni competition khlaidi sung chini dofano omsuk jora hamjagi tuiduli manu ngakai nung busuk jora hamjagi tuiduli funugui man aboni competition khlaidi walai bulai toglai khai kuno din maya je kuno somoyo অহংকার hapka ngakai পতন ni karon ungui thango CPIM rok ek somoyo asuk tuidul jak bodol asuk disiplin lang bodol bonto si bai thangi manung kai o disiplin sara bodol rok busuk din tikina ba tikina ni muskilingi thanai abon bagai ani kokle o kok no kok samung tanglai di samung tangi janai rok chini tiprasa rok nung jessa bodol phano khaija jabadi nung jessa bodol phano khaija jadi samung tang janai samung tangi no masanai bo samung tangnai borok bo samung tangi no masanai nini samung sairik jorao okok no kasaro ang je samung tangnai borok samung tangi no janai tini kosak khaidi kufur khaidi kormo khaidi sung rajniti tam bagi khlaiba rajniti kebo rajniti banyo sanani hene chini sadharon tiprasa butar rok rajniti khlaiya do chini tiprasa rok rajniti khlaimani jesa bodol phano rajniti khlaimani jani ja jati dofano jani ja hano jani ja kamiam chaino jani ja parano mungsaya mungsa kaham khlai thangmanani